بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. ХӀокху хьадисехь Ибн Ӏумарс дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Зулам дарх кхоьрийла шу, боккъала и зулам Ӏаьржа бода а хилла тӀедогӀур ду-кх иза къематдийнахь и зулам деш хиллачарна. АллахӀа лардойла вай цу зуламах. И зулам бохург хӀун ду хаа деза вайн дуьххьара, Ӏеламнаха кхо декъе даьккхина и зулам. Дуьххьара долуш долу зулам Делан хьокъехь дала йиш йолуш долу зулам ду хьуна, Делан хьокъехь долуш долу, адамо дан йиш йолуш, дала йиш йолуш зулам ду хьуна. ШолгӀа долу зулам хӀун ду? Ахь нехан хьокъехь деш долу зулам ду хьуна, нехан, масала, сий тӀе кховдар, нахана бохамаш бар, нехан хӀума ахь лачкъор, масала, нехан декхар, масала, нехан декхар ахь дӀа ца далар. Иштта стаг ахь вер, масала, хьакъ доцуш, бакъо йоцуш. Юха кхоалгӀа дакъа хӀун ду, иза адамо шен хьокъехь деш долу зулам ду-кх, шен дегӀана деш долу зулам, къинош летадарца, АллахӀа хьарам дина долуш долу хӀуманаш леладарца, АллахӀа амар дина де аьлларг Ӏаддитарца, ца дарца. Уггар царах ирча дерг, доккха дерг, иза шеко йоцуш АллахӀ хьокъехь долуш долу зулам ду. АллахӀ хьокъехь долуш долу зулам хӀун ду те аьлча, иза ширк ду-кх иза. АллахӀа билгала а дина и шен сийлахь долу Къуръан чохь, Лукъмане маттах лахьанехь аьлла-кх иза, и зулам хӀун ду. Лукъманца весет дешчу хенахь, шен кӀантига дуьххьара дина долу весет хӀун дара: «يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم». ХӀай сан кӀант, ширк ма делахь, аьлла-кх цо. Ширк ма делахь АллахӀца, накъост ма велахь Ӏибадатехь, боккъала и ширк доккха хир долуш долу зулам ду хьуна. И доккха хир долуш долу зулам, иза ширк дар ду, ахь АллахӀца накъост вар ду. И АллахӀца накъост вар бохуш долу маьӀна хӀун ду те аьлча, и муха хуьлуш ду те, и ширк муха дузуш ду те адамера? Иза кхо балхица хуьлу хьуна, иза я дагца йолуш йолу хьан Ӏакъидат, дагца долуш долу белхашца хила йиш ю иза, я маттаца дала йиш ю иза, я ахьа еш йолу Ӏамалца, хьан дегӀан меженашца еш йолу Ӏамалца дала йиш йолуш ду хьуна. Дуьххьара дагца хуьлуш долу ширк муха хир ду, масала, хьан дог теш хилар, хьан Ӏакъидат хилар, хӀокху кавнехь, хӀокху Ӏаламехь кхобуш, кхиош, олалла деш, АллахӀца дӀахӀоьттина кхин цхьаъ ву аьлла. Масала, пайхамарш хуьлийла уьш, я маликаш хуьлийла, я пайхамарш хуьлийла, я Делан гергара нах, авлияаш хуьлийла уьш. Царна, церан карахь цхьа болх бу аьлла хьо тешар, я царна къайлаха долуш долу Ӏилма хаьа аьлла, я цаьрга цхьа хьуна дика хӀума тӀе а даийтало, вониг хьоьх юха а толо аьлла хьо тешар, я цамгар дӀаайъен ницкъ бу церан карахь, хьан цомгуш волу стагана дарба дан ницкъ бу аьлла хьо тешар, иза ширках болх бу иза, дин чуьра аравоккхуш болхах болх бу иза, вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ лардойла вай. ШолгӀа долуш долу дакъа хӀун ду ширк? Иза хьан маттах лахьане долуш долу ширк ду хьуна, иза хуьлуш долу ширк ду иза маттаца. Ахьа кхойкхучу хенахь, доӀа дешчу хенахь, я орца доьхучу хенахь, я гӀо лохуш хенахь, ахьа гӀо лахар, я ларвалар доьхучу хенахь, АллахӀига ца доьхуш, кхечуьнга, АллахӀ кхоьллина долуш долу хӀуманга доьху ахь, масала, пайхамарш хуьлийла уьш, я авлияаш, Делан гергара нах, я маликаш, я жинаш, цаьрга кхойкху хьо, орца а цаьрга доьху ахь, гӀо лахар цаьрга доьху ахь, хьо ларвалар дехар цаьрга доьху ахь. Иза шеко йоцуш, дин чуьра аравоккхуш болхах болх бу иза, ширк ду иза, вал-Ӏиязу биллахӀ. Хьан меженашца кхоалгӀа долу дакъа хӀун ду ширк хуьлуш иза? Ахьа еш йолу Ӏамалца, хьан дегӀан меженашца еш йолу Ӏамал. Масала, йиш йолу хьайба урс хьокхучу хенахь, хьокхуш долу урс, иза Делан дуьхьа а ца хьокхуш, цхьа кхечун дуьхьа хьакхар. Масала, деш долу ламаз, деш долу сужуд ахь Делан дуьхьа ца деш, цхьа кхечу хӀуманна дуьхьа, Дала кхоьллина долуш долу хӀума, церан дуьхьа уьш дага а лаьцна, уьш хьайн ният долуш, уьш дагахь болуш ахь дар, иза ширках болх бу, иза дин чуьра аравоккхуш хӀума ду иза, вал-Ӏиязу биллахӀ. Юха, масала, ширк хуьлуш ду хьуна ахь хьайний АллахӀан юкъахь цхьа юкъарло лелош цхьаъ лацахь, я пайхамарш хуьлийла уьш, я маликаш хуьлийла, я авлияаш, Делан гергара нах, хьо цӀена вац аьлла, уьш шеко йоцуш пайхамарш, маликаш, авлияаш, уьш беза нах бу, уьш дика нах бу. Цаьргахь лоне АллахӀе товжа кхо, АллахӀан герга воьду кхо, цаьрга шафаӀат дар доьхуш. АллахӀа лардойла вай цу белшах, иза ширках болх а бу иза. Юха вайна юкъахь даьржина кхин цхьа хӀума ду и лелош адамаш дукха. И хӀун дара, и тайнаш тӀе дехкара, шайн тайнаш коча эхкар, я шен машен тӀе доьхкийла цо. Оцу хӀумано ларвийр ву, оцу хӀумано кӀелхьарвоккхур ву, я дика а ву, тӀе даийта йиш ю аьлла тийша а тийша. И болх и беш волахь, ширкан чу ваьжна иза, валь-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀа лардойла вай оцу белхашах. Ширк дина волу стаге хьокъехь АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь хӀун аьлла: «ولئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين», боху АллахӀа. Нагахь санна ахь ширк дахь, боккъал ша йолу ахь хьалха йина йолуш йолу Ӏамал юхур ма ю хьан, цул совнах къематдийнахь дакъаза ваьллачарах а хир ма ву хьо. Кхечу аятехь АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار». Боккъал а ширк динарг, боху АллахӀа, цунна хьарам ма йина ша ялсамани, ша хьарам ма йина цунна ялсамани, «ومأواه النار، ومأواه النار وما للظالمين من أنصار». И воьрза меттиг цунна мичахь хир ю, жоьжахати хир ю хьуна, царна гӀо дан уьш кӀелхьарбаха, жоьжахати чуьра царна накъостий хир а ма бац. Иштта АллахӀа кхечу аятехь боху, субхьанаху ва таӀала: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Боккъал а ша ширкан геч деш ма вац, боху АллахӀа. КхидӀа мел долуш долу къиношна геч ма до ша шена луучунна. Цундела ширк балхах кхера деза вай. والله أعلم.